Hpung wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga u ga law. Dai hpawt na, mungga ga baw gaw, Madu Yesu hte hkrum yang kabu gara lu ai, ngu ai ga baw hte jawm n-gun gaw la sa wa ga, ngu na ga saw mayu nngai. Chyum daw hpe hti na nngai. Yawhan laika daw kaba 4, daw kaji 7 hpe hti na re. Shaloi Samari numsha langai mi hka ja na pru sa ai. Yesu gaw, "Ngai hpe ntsin jaw lu e," ngu nna shi hpe hpyi wu ai. Shi a sape ni chyawm gaw sha hpa mari na matu mare de sa mat ma ai. Ndai mabyin hta lakap nna anhte jawm n-gun gaw la ga. Madu Yesu hte shi hpang hkan ai sape ni hka hpang gara ai. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai Samari mare langai kaw du ai shaloi, Yaku a hka htung ngu ai shara kaw shi hkring sa nga. Shaloi ndai Samari numsha langai mi gaw sa du nna dai kaw hka ja sa. Dai gaw Yesu Hkristu hte hkrum ai lam rai nga ai. Shaloi Yesu Hkristu tsun ai ga rai nga ai. Ndai gaw yu ai shaloi anhte hpa baw mu lu ta ngu jang, ndai Samari numsha gaw Yuda la langai mi shi kaw hka hpyi lu hpe shi mau ai. Hpa majaw i ngang, Yuda ni gaw Samari ni hpe n sawn ai. Ndai ni gaw shanan num a ma ni, aru rat ni re ai ngu nna n gawn n sawn galaw re ai. Dai majaw gaw, shanhte hte n bung ai ngu hku nna, ga tsun ga shaga na pyi yak ai, ya ndai la wa gaw hka hpyi lu ai, ngu nna shi ndai hku na bai san ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw ndai gaw matut na tsun ai, "Ngai hpe ntsin jaw lu e, shaloi ngai nang hpe, nang jaw lu ai ntsin gaw bai hpang gara ai. Tut nawng e n hpang gara ai sha, lu lu na, hkam la lu na, asak hte seng ai ntsin hpe ngai bai jaw na," ngu lachyum rawng ai ga si hpe, ga ngau hpe Yesu Hkristu tsun dat ai hku re ai. Rai jang gaw, numsha ndai mung mau nna, rai jang gaw, dai ntsin ngai hpe jaw lu e, ngu hku re ai. Dai shaloi Yesu Hkristu gaw hpa baw bai tsun ai ta nga ai, rai sai, jaw na, rai timung, nang naw wa su, wa na, na madu wa hte rau bai sa wa rit. Yesu Hkristu gaw dai hku tsun ai shaloi, numsha dai gaw bai tsun htang ai, "Ngai gaw madu wa n lu nngai." Shaloi Madu Yesu gaw, "Re, ya nang tsun ai ga chyawm gaw teng nga li ai. Rai timung, nang la manga lu yu nit dai. Ya na la mung, na a la n re ai." Ndai hku na tsun ai. Tsun mayu gaw, num ndai la shaw ai, ngu ai, yubak mara kap ai, ngu hpe Madu Yesu htawng dun ai. Shaloi ndai Samari num gaw, "Aga, nye a lam mahkra chye nga hka," ngu nna mau let, "Nang gaw, teng teng sha myihtoi nan rai nga ndai," ngu nna, dai gaw Yesu Hkristu jaw ai chyeju asak hte seng ai, htani htana hkye hkrang la asak, hka ngu ai hpe shi hkam la lu sai ga re ai. Rai nna gaw, ndai kaw na gaw, numsha dai gaw kabu gara hte mare de bai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Nna mare de wa ai shaloi gaw, mare masha ni hpe shi bai tsun dan ai. "Nye lam mahkra chye ai dai tsun lila langai mi nga, myihtoi nan rai sai ndai wa gaw," ngu tsun ai shaloi, mare na ni mung kam ma ai da, hkap la lu ma ai. Rai nna, dai Madu Yesu nga ai shara gaw hkan sa nna, anhte hte hkawng ni sha gaw nga rit, ni ni sha gaw nga rit, ngu na tsun nna, dai gaw rau nga nna, Madu Yesu a mungga hpe na la nna, Chyum mungga hta ning nga, daw kaji hta, daw kaji 42 hta gaw, ya anhte gaw na la ai sha n-ga na hkam la lu sai, myi hte mung mu lu sai, dai majaw kamsham sai, hkye hkrang la ai lam hpe dai mare masha ni hkam la lu lam re. Dai majaw gaw, ya ndai gaw mungga ndai hpe dai hpawt ngai htawn shalai ai shaloi, ahkyak ai lam lareng, mungga lareng masum nga. Langai gaw hpa baw ta nga yang, Yesu Hkristu a ningmu yu jut hta, hkye hkrang la ai lam yan hta, nang ngai, nang gaw shau ai, ngai gaw grau ai lam n nga ai. Mahkra maren mara sha re ai. Ahkyak ai gaw Yesu Hkristu hpe hkap la lu na matu rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai gaw, Madu Yesu gaw ndai zawn e chyeju hpe jaw ya shaloi, Samari numsha hkam la lu ai. Anu daw lahkawng hta, ndai gaw hpa baw mu lu ta nga yang, yin la ai myit masin gaw nga ra ai, ngu ga ai. Yubak mara kap ai anhte ni rai ga ai, Karai Kasang chye ai ngu hpe hkawn nna, anhte yubak mara ni hpe Karai Kasang hte yin la nna, hkam la yang she, ndai jaw teng ai hkye hkrang la ai lam hpe hkam la lu na re ngu hpe mung, ndai gaw Yesu Hkristu gaw htawng madun mayu lam rai sai. Daw masum hku na gaw hpa baw myit n-gun lu ta nga yang, dai ni nang ngai anhte ni kalang lang myit kaji karen ga ai. Ngai n tai law, ngai gaw ndai hte seng na hpa n chye n chyoi nga na, shagrit shanyem la chye ga, dai hku n re ai. Samari numsha wa dai hku she nga yang gaw, Samari numsha a majaw, Samari mung mare masha ni, ndai ram law ai mare masha ni, Ndai chyeju hpe hkam la na lam n nga ai, hkye hkrang la ai lam. Dai majaw gaw, ya gaw ndai Samari nu masha kabu gara myi man nsang hte bai wa htawn ai majaw, mung mare masha ni dai chyeju hpe hkam la na, Yesu Hkristu hte ating tawk hkrum tsup ai hte hkye hkrang la ai lam hpe bai hkam la lu sai lam re ai. Dai majaw, anhte lit gaw, anhte n chyoi n chye ai lam nga dam tip yin gaw, chye daram, chyoi daram, anhte Yesu Hkristu a kabu gara ai mungga sakse hkum tai let bai htawn shalai na matu, tsun dan na matu, anhte gaw lit nga lam ndai hku na mu lu hku re ai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni e, Yesu Hkristu ra sharawng ai gaw bunghku n nga ai, nang ngai maren sha re ai lam hpe mu lu ai. Daw lahkawng hku na yin la lam nga ra ai. Daw masum hku na gaw, hkap la lu sai hte maren, hkye hkrang la lam lu sai hte maren, bai htawn shalai, bai htawn ra lam, bai tsun dan ra, hti dan ra lam, garan kachyan ra ai lam rai nga ai, ngu na, anhte mung ndai mungga hpe na la nna, mungga hta n-gun n-gaw la nna, Yesu Hkristu ra sharawng ai hku na, htani htana asak hte seng ai hkye hkrang la ai lam gaw anhte hkawm sa wa ga, ngu nna, mungga hpe ndai hku htawn shalai mayu hku re. Nu wa hpung masha ni yawng a ntsa hta ngwi pyaw ai kabu gara ai chyeju anga nga u ga law.